Hola chicas y chicos, ¿cómo están? ¿Ustedes saben qué es un recetario? El recetario es un conjunto de fórmulas o recetas que nos indican cómo preparar algo. Ahora vamos a practicar con los sonidos de la palabra receta. Vamos a hacer cartillas o tarjetas del porte que tú desees y en cada tarjeta o cartilla escribir una letra hasta formar la palabra receta. Bien, vamos a recordar el primer sonido de la palabra receta, la R. Rrr. El tercer sonido de la palabra receta, la C. El quinto sonido, la T. ¿Qué les parece si ahora formamos otras palabras con las mismas letras? Puede ser arete. He formado otra palabra con esas mismas letras, pero en receta la R suena R y en arete la R suena diferente. Te lo explicaré a continuación. Recordemos que la letra R tiene dos sonidos, el sonido suave y el sonido fuerte. ¿Cuándo la R suena fuerte? Cuando está al principio de una palabra como ratón, rojo, rey, rama, rana. ¿Cuándo también suena fuerte? Cuando hay doble R en medio de dos vocales, como burro, corro, perra, carro. Cuando la R suena suave, cuando está en medio de dos vocales como oro, corazón, números, dinero, y también cuando está al final de la sílaba como verde, torta, cartera, amor. La tercera letra de la palabra receta era la letra C. Recordemos que también tiene dos sonidos según la vocal con la que se encuentre. Cuando la C está junto a la vocal A o U, suena fuerte. K, ko, ku. Como cama, casa, cometa, coco, cubo, cuna. Cuando está junto a la vocal E y la vocal I, tiene un sonido parecido a la S. C, sí. C, cereza, cesta, cero. Sí, ciruela, circo, cinco, cielo. Recuerda, cuando la letra C está junto a la vocal A o U suena K, ko, ku. Cuando está con la vocal E, I suena C, si. Hemos practicado y recordado el sonido de la letra R y la letra C. Ahora practica en la tarea que te envió la maestra y también practica formar otras palabras con las letras de la palabra receta. Recuerda, eres muy inteligente y puedes hacerlo. Te envío un fuerte abrazo. Nos vemos.